Allah uggúa de yián keéngorí buzíba? لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فيها. Ek góror mazé manúic uggúattu bou duwa, hoó, zattún bou duwa asé, manúic ibá zeilla foicá ola óibo, zeilla cíkkito giyani manúic óibo, manúic ibá cántit né ocántit? Ke hoó ze? Manúic uggúattu bóle biyáni duwa. Ar uggúa biyáittu biyáni uggúa. Ekzonottú biyáni hoó. Ar uggúattu biyáni. Ze biyáittún biyáni duwa. Manúic ibá bóle sóore sóore mosídor mazé za. Ze biyáittún biyáni uggúa, ibá eéngorí cectha goré dé, tarforóu ibár age mosídot zai no fare. Biyáittún fusár lodde, biyái, aññí eéngorí cectha gorí dé, onor age aññí honódin mosídot ká aái no farir. Ibáye juab de dé, ó biyái, tuñí añár age mosídot kiyólla aái faribá? Tuáñttú biyáni óiye dé uggúa, añáttu biyáni duwa no né. Uggúaye luçá dile ar uggúaye bazu de, uggúaye miswak dile ar uggúaye luçá ani de. Ezzonor ham duizone gorí der dé, tolla aññí age aái farir dé. Ibá hoó de niki? Ei hísabe aññí yó dhabol gorí na. Ibá yó bóle dhabol goijjé biyáni. Zettót mazé góror mazé maiyafua dhabol goijjé. Ibá bóle górot gile fiyas zai sóna baige hoijja diye fán. Dunúzone bazi zagói dé, biyai górot táibolla zaga uddú no faya. Sóna baige hoijja dikká na. Tarfore ibá zibá fisé de faitto. Ibá bóle górot cánti no fai, sóore bóre mosídot zai boi táke goi. Ubáye fusár lodde, ó biyái, age tuáñr age aái no faittá, yar age mosídot kiyólla aái faro dé ekká buzái do na. Ibáye hoó de, ó biyái, tuñí añár loi bicí ducmoni goijjó. Ó bái, góror mazé 24 gónta, 1 gónta zai de thaimot 1 gónta mazé cánti no fai. Kiyá biyáni duwa de tolla? Zattú bou duwa táke, manúic ibár górot hoijja né náki cánti? Ebbár logot zodi mazi duwa raikké de óile, ke hoó? Ibá hoó de añáre eçé fara no diyum, oçé diyum de. Ebbár logot mazi duwa óile hoijja né cánti? Ek geramor mazé siyarmen duwa óile cánti né hoijja? Ó duniyar bekuf koum ól, لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فيها. Góror mazé zodi biyáni duwa dóre hoijja, ebbár logot duwa mazi táile hoijja, illa somazor mazé duwa sordar táile hoijja, asmanor mazé zodi húda duwa tinna óito bóli, azi etodin foijjonto thúni sára asman thóri roiyé dé, asman yián hoijja óiyore thukra thukra ói zato no. Keén hoó ze? تعریف اس خدا کی جس نے جہاں بنایا، کیسے زمین بنائی، کیا سما بنایا، اور سر پہ لاجوردی ایک سائباں بنایا۔ Ekkán de asé, meddheng baindé de, thúni húwa diyé, húwa diyé, goni sónara húwa diyé. Eto boro asman, yián ki cúde kemot asé de, náki Bangladecót asé de? Fura walor mazé eto boro asman, ziyánor mazé honó kúnar mazé uggúa thúni dahái faribá né? Ke hoó? Asé bálla? Náki murattú diyé de? Ó musolmanor jomaat ól, yiánor dolil kul huwallahu ahad. Allah hoó de yiánor dolil. Keén hoó? Allah zodi uggúa no, duwa, tin no óito, ekzone hoibo de añí Bangladecót diyum de tuan, ar uggúa hoibo de añí Bormar Mogor diyum de busal, en hoi asman tukura tukura ói no zaito né? Ó musolmanor jomaat ól, etolla Allah hoó de kul huwallahu ahad, Allah hoó uggúa, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad. Allattú bou azad, ó gorus dakun. Allah hoó de lam yalid wa lam yulad. Allattú bou nái, Allah honikka tóiye de no, Allattú no honikka no, uwá de inottún Allah beci pak, Allah inottún beniyaz, subhanallah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Allar somporke ektelaf asé né nái? Hodún hoódde añára musolmane Allah uggúa, hodún hoódde tinnúa, hodún hoódde 360, zattú ze mone hoór né nohoór. Mogor ene hodún koum asé, Allah bolte kiyó nái, ekmatro duniya yián en óiye de zunor nam nastik, ene koum duniyat asé né nái? Duniyar mazé Allare mainle mano, no mainle no mano, nobire manile mano, no manile no mano. Duniyar mazé zedún koum asé, bekkúne hotá mane de, eddin ne eddin duniya yián sári zagói foribo, moot óibo ya. Mootore mane ne no mane? Keén hoó ze? Moot no mane de, hasfatalot gelam de, ede fuak gol goitte de. Hinduni uggúa ede asé, cleaner asé. Cleaner mane buzó na? Óde ibá dhoóñr soujja falla en no goijjó. Ibá saf gore de. Leftin saf gore de. Hotá buijjó né? Ibá hoódde duniya yián to tákonor zaga no. Eddin ki gora foribo? Toi añí hoóidde tui keéngorí buzili? Hóde geza manúic mori zargói de no na. Manúic ki zargói de? Ó musolmanor jamaat ól, moot hoóde yián en ekkán jinis. Allah pake formadde, "Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Mori zaiyum boi de thík asé, moronor baade hono zindigi furai giyói né? Keén hoó ze? Itará hoó de se to abi, kun to abi, mori giyé goi, furai giyé goi, bala óile bóle bala manúicor cókol dóri aiyé. Añí añárar farar mazé uggúa kóra Silmok Miya óito. Tula, Amudiyar mazé tarabi foráibolla thúkan zon lagi. Ide ekká hotá hoódde duniyai bóle bandorottú óiye de manúic, manúic hondú óiye de? Bandorottú óiye de, manúic hondú óiye de? Hóde, nekkar odde bodkar forók goré de itará. Manúic zodi nekkar óiye de óile ibá bóle bála manúicor cókol dóri abbar aiyé duniyait. Abbar bála manúicor cókol dóri óraiyé. Toi buró óiye de óile gá, hóde ibá noóile bilai, noóile miyab, noóile iyal, ínor cókol dóri aiyé. Keén hoó ze? Mogor itará moronor baade Allah pake formadde, "Kullu nafsin zaiqatul maut." Ó duniyar manúic ól, duniyar mazé honikka tái no faribá. "Kullu man alaiha fan." Allah baade duniyar mazé honikka tái no faribá, tuáñgoró tái no faribá, daktoró tái no faribá, bekkúnottú zagói foribó, zagói foribó. "Summa ilaina turjaun." Añára duniyar mazé monzakka aiccí de né, náki añárare banoiya uggúa zat asé? Asé né nái? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ziba hámica asé, ziba hámica táibo, zibattún gúmo za no foré, zibattún zurani yó no aiyé, éilla zat uggúa asé, ziba añárar Rob, zibaye fura duniyare banaiyé, ziba fura duniyar manúic ólore banaiyé, Allah hoódde, "ثم إلينا ترجعون." Beggúnottún duniyaittún hótom ói, garir mazé eksiden óile, fanir mazé dhubi moille mor, gasottú fori moille mor, zeéngorí moribi mor, ثم إلينا ترجعون. Beggúnottún Allar dorbarot za foribó, Allar dorbarot zaiba de re, Allah ekkán limit dara hayat dil de, hayat yiánoré keéngorí haraiyó, yiánor hayat yiánor A to Z foijjonto, cúru óite céc foijjonto hayat yiánor hísab diya foribó. Hísab loi aiba, gúc hoiya montri né? Keén hoó? Hoóde huzur, añárattú foicá asé to, hísab loibo de né? Honó muckil nai. Diyum din. Keén hoó ze? Bangladecor de asé, ofisor mazé añárar Rohingya házar házar ID card goijjé de asé né nai? Keéngorí goijjé, thiañye goijjé, kiyé goijjé de? Házar házar manúic ól ID card gorí passport goijjé de asé né nai? Ite Rohingya diyan hoi no fare, Rohingyare Bangali bana de thiañye, kiyé? Ó musolmanor jomaat ól, ze Robbul Alaminor dorbarot zaiba, eçe thiañ no solibo, gúc no solibo. Allah Robbul Alaminor dorbarot ekela thiyai, 60 bosór hayatore, 70 bosór hayatore, keéngorí haçaiyó diyan, tor zubane tottú hoó foribó. Hayat yiánore keéngorí haçai de ki gorá foribó? Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزول قدم ابن آدم يوم القيامة. Hácoror moidan. Duniyar zindigi to matro, Allar Rosule formadde, أعمار أمتي بين 60 إلى 70. Rosule formadde, añár ummotor hayat 60 de 70or maze maze. Kiyór maze maze bóle? Tóile añára ummot ólor bútore ebbe hom hayat faidde añára ya, zergua baiyon añára. Zergua baiyon cóñço né naki dhoóñr? Keén hoó ze? Rui mottor dóro diba, dhoóñr né cóñço? Dhoóñr no baze. Adom alaihissalamore Allah banaiyé de, Adomottú zun óiyon beci dhoóñr dhoóñr, uno hayat faito de beci lamba. Hayat faito de ki? Beci lamba. Hozorot Nuh alaihissalam. Nuh alaihissalamor dorbarot maiyafua uggúa dua goráibolla aiccí. Maiyafua uggúa ai hoódde, "Ó Allar poigambor, one ekkená gorí dua goró na, añár fuainnún bekkún cóñço hále mori zagói." Cóñço hále ki zagói de bóle? Fuain cóñço hále mori zagói de, fuainnún ekka hayat fafan Allar poigamboror hañsé ki goittó aiccé de? Dua goráibolla aiccé, network gorí de. Nuh alaihissalam de, "Ó maiyafua, tottú fua fua moijjé?" Maiyafua de, "Ó Allar poigambor, añáttun eke eke sairgúa fua moijjé." Toi un hayat hoddúr faiyé? Maiyafua de, "Ó Allar poigambor, uggúa faiyé de 400 bosór." Ho bosór? 400 bosór ze ibáre fua hoódde. Uggúa faiyé de 300 bosór, uggúa faiyé de 200 bosór, ar uggúa faiyé de 150 bosór. Un ki fuain bóle? Gura fuain. Un ekka 1000, 1500 hayat faibolla, ó Allar poigambor, ekkená gorí dua goró na. Allar poigambor Nuh de, "Ó maiyafua, tor fuain 400 bosóror baade mara giyé de, tui gura fua bóli hoór. Duniyar mazé en hodún koum aibó, dun ekmatro hayat faibo de 60 de 70 bosór." 60 de ho bosór? 60 de 70 bosór. Maiyafua en hoiyér ar taajub ói giyé goi. Maiyafua de, "Ó Allar poigambor, ítara 60 bosór, 70 bosór hayat loi, ítara duniyar tita miça ki buzibo sai?" ítara biya cádi no goríbo niki? Zindegi wagaira no goríbo niki? Allar foigambor hoór asé dé maiyafua, ítara duniyair máze biya yó goríbo, bacca yó óibo ya, codori yó goríbo, bebca goríbo, duniyair ham bekkún goríbo, aibó dé bekkúnor fise, zaibó dé jonnot bekkúnor age, subhanallah. En hoiyóre maiyafuaye hoódde keéngorí cók. Tái házar loi ki hoiyóre maiyafua, maiyafua. Ónor nam zamanar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummot. Ítara házar hayat iyanor máze biya óibo, beci beci óibo ya. Fuain óibo, codori yó goríbo, bebca yó goríbo. Ó maiyafua, tui zodi e ummotor maiyafua óiti, tui ki biya cádi no goittí niki? Ó sai. Tui e ummotor maiya óiti buli biya cádi no goittí? Maiyafua hoódde, Allar foigambor, añí zodi e ummotor maiyafua óitam, e nobir ummot óitam, añí 60 bosór, 70 bosór hayat iyanore ek soidar máze haçai felaitam. Subhanallah. Ek soidar máze ki gorí felaitam dé? Ó musolmanor jamaat ól, ہو رہی ہے عمر مثل برف کم، رفتہ رفتہ چپ کے چپ کے دم بدم، ہم کہاں سے آئے ہیں اور پھر کہاں جائیں گے ہم؟ دفع دفع زندگی میں غور کرنا چاہیے۔ 40 bosór fura giyé goi, hanor sabar sul fagi zar goi. Aijjó duniyar muhabbot sári no faros. 50 bosór fura giyé goi, 70 bosór fura giyé goi, aijjó hoboror sinta no aiyér dé. Hobor hodiyan tuáñr bor bari no, ór bari no, dustor bari no, ére tui somman faitá. Mor muhtaram buzurg dustó, mora hodiyanore bekkúne mane, thík asé, thík asé. Mora bole dui dhoilla, noóile tita, noóile miça. Mora hodiyan noóile tita, noóile ki? Miça. Hoilla tita soya. Hozorot Isa alaihis salatu wassalam zibáye Moriyom alaihissalamor fua, baf sára Allar kudurot loi aiyé. Kiyá hoó ze? E zomanat óito zenar fua hoil lokob dito, e zomanat hoil. Allah fare ne no fare? Kiyá hoó ze? Biya goille fua de náki Allah dile fua de? يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور. Allah hoódde, añáttu zare mone hoó, tare añí maiyafua di. Age maiyafuar hotá hoiyé, ar hotá. Muhaddisine keram ókkole formadde, zattún bole foila cúrur maiyafua óibo, gór iyanor máze borkot táibo, subhanallah. Allah hoódde, musolmanor jamaat, añáttu zare mone hoó tare maiyafua di, zare mone hoó tare morotfua di, zare mone hoó tare maiyafua yó di, morotfua yó di. ويجعل من يشاء عقيما. Añáttu zare mone hoó tare fuasa no di, ibare añí single banai rakíya. Asé né nái endilla? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Allaye Kuranor máze maiyafuaindor hotá hoiyé né age náki morotfuaindor hotá hoiyé? Allah Rabbul Alamine Kurane Pakor máze especial maiyafuaindor namor máze sura nazil goijjé. Hán namor sura asé? Suratun Nisa, maiyafuaindor sura. Ki sura asé? Sair farar máze sura asé de, sura, Suratun Nisa. Suratun Nisa ka mana maiyafuaindor ki? Sura, Suratur Rijal, morotfuaindor sura hoiyé né? No hoó. Tóile hán namor sura diyé? Maiyafuaindor namor sura diyé. Allah maiyafuaindore dei fare né náki no fare? Yá duniyair máze en hudun biyadob bair óiya, nari furuc soman odikar, maiyafuaindóttun odikar faa foribó, morotfuainde ze odikar faa, odikar ín maiyafuaindóttun faa foribó. Islam dormoye maiyafuaindóre zulum gorér, Islam dormoye maiyafuaindór odikar bon gorí félaiye, en hoddún, un duniyair mazé gom né hóraf? Aziya unor hotá dóri, aziya añárar zuboti maiyafuain, zunore fordar bútore raá foittó, éilla damica ólor hotá fúni fúni, nari furuc soman odikar hoi, aziya górot raá foittó dun fote fote bair gorí diya. Di né no di? Mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame tinnán cizore muhabbot goré. Hoán cizore? Allaye maiyafuaindóre muhabbot goré, maiyafuaindór hotá age hoiye, maiyafuaindór name sura yó nazil goijjé. Allar nobiye hoán cizore muhabbot goré? Ek nombor mazé maiyafuaindóre muhabbot goré. Ek nombor mazé kiyóre? Hadis corifor mazé asé, ze musolmanor morotfuattún duwa zodi maiyafua óiye dé óile, unore fordar bútore rakí, Islami cíkka di, Islami talim di, faliyóre hoborot diyé dé óile, cádi diyé dé óile, Allar nobi formadde, manúic íba loi añí loi jonnotor mazé illa dhake dhake tákiyum. Rosul loi bóle ki tákibo? Dhake dhake tákibo. Sahabi ókkole fusár lodde, "Ya Rosulallah, zodi uggúa óiye dé óile, íbaye zodi maiyafua íbare cúndor gorí lalon falon gorí, hoboror mazé diye, cádi diye dé óile, ya Rosulallah, íba jonnotot no zaibo né ki?" Allar Rosul hoódde, "Mor ummot, zibáye uggúa maiyafuare fordar bútore rakí, izzotor sáte rakí, Islami torika loi cádi dibo, manúic íba yó añár fuañti jonnotot táibo." Subhanallah. Tóile maiyafuaindór izzot ekka ekka raikké né beci raikké? Mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi formadde, musolmanor jomaat ól, ek nombor mazé añí maiya zatire beci muhabbot goríya. Maiya zatire ki goré? Rosul ek nombor kiyóre muhabbot goré? Maiyafuaindóre. Dui nombor mazé kúcbu, dui nombor mazé kiyóre? Tin nombor mazé Rosul formadde, ó mor ummotor jomaat ól, tin nombor mazé añár sukor thandok, añí óilam de nomaz forare, fuatta uçí nomaz forare beci fosón goríya. Fuatta uçí nomaz forare ki goré? Fuatta nomaz fora yián zattar kuale no dóre. Zattar kuale duniyai dóribo. Kiyá? Duniyai Ferunore diye, duniyai hoó de yián Nomrudore diye, duniyai hoó de yián Karunore diye, fuatta nomaz hoó de yián Rosulore diye de, Abu Bokkorore diye de, Umorore diye de. Umorore de Rosulore diye de yián bála óibo né, naki Ferunore diye de yián bála óibo? Sai. Keén hoó ze? یہ تمہاری مال دولت، یہ تمہاری شاہی محل، یا تو اس کو چھوڑ دے گا، یا تجھے چھوڑے گا وہ۔ Duniya hoó de yián ator faní, ator sáta, keén hoó ze? Endilla, zilla niki Romzanor mazé busal giyé de, Thailandor mazé 30 tala bobon, ziyán de asé bout tiya hóros gorí bandil de, إذا زلزلت الأرض زلزالها. Allah Rabbul Alamine ekkena gorí meçire hoiyé de, "Ó meçi, tui ekkena gorí thói no táis, lori zagói." En hoibar fuañti fuañti niyusor mazé, peparor mazé, Facebookor mazé dekí de házar házar manúic, házar házar kuthi kuthi tikka gór ól, kuthi tikka bobon ól, duniyaittú dóngco ói giyói né no zagói. Allah hoór de, یہ تمہاری مال دولت، یہ تمہاری شاہی محل، یا تو اس کو چھوڑ دے گا، یا تجھے چھوڑے گا وہ۔ Mal hoó de noóile tuáñre sári zaibói, ar noóile tuáñttú duniyar mazé rakí tuáñttú zagói foribó. Keén hoó ze? Mor muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor jomaat ól, Hozorot Isa alaihis salam, zibare Rabbul Alamine, إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Isa alaihissalamore Allah banaiyé de kun fayakun loi, Allar hukum loi, baf sára foida gorí fare de ibar nam ki? Allah, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Añára farar uggúa eçé ek za gúrodde deikkó né, thol fikar mikká. Dubaittú aiccé dé Moulovi Sodul Amin, añár fúañti dui ekbar eçé aiccé dé. Deikkó né ze? Íba biya goijjé dé Dubair maiyafua. Biya goijjé dé hoçiyar? Gaa gottor hísabe Dubair gún barik óibo né Bangladecor kemor gún barik óibo? Ken hoó ze? Unor cáikkat añárar kemor maiyafuain asé dé un kissú no. Rongor etebare, segar etebare, gar bodir etebare, hár dike barik no né? Aziya biya gorí 10 bosór óiye dé, Dubair dhaktor zedún asún bekkún dahái félaiye, tarforó rezalt bair no, uggúa bacca faibo de yián or. Uggúa bacca faibo de aijjó ki bair no. Lasottún mojbur ói, añáráre beci dukkór sáñte buzaiye dé, duniyaittú tuáñra fuain loi añáradde kella añára. Aziya duniyair mazé focá odún keén goittám? Uggúa zodi fuaye baf no dhake dóile, Dubai ó gom no lar, ekmatro tiya hosta gorí kemot aiccé dé uggúa biya goríbolla. Ki goríbolla? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, biya goille fua de né, naki Allah zare de, te fa de? Ó musolmanor jomaat ól, illa Allah hoó de íbaye biya sára yó fua di fare de íba hon? Allah. Allaye Hozrot Moriyomore illa zamai sára Hozrot Isa poigamborore di faijje de íba Allah. Subhanallah. Hozrot Moriyom alaihissalamor maa de baf loi. ويجعل من يشاء عقيما. Hozrot Moriyom alaihissalamor bafor nam Emran. Ki nam ze? Baitul Mukaddasor mutuwalli, imam. Baitul Mukaddas hoile sino na? Bemale. Baitul Mukaddas Falastinot, Gaza. Buijjó na ze? Baitul Mukaddasor imam har baf? Moriyom alaihissalamor baf. Ki nam? Emran. Mar nam Hasana. Mar nam ki? Buro ói giyé goi. Fua sá no far. Eddin bole górot boiccé dé eçé, faik uggúa galot gorí adár hodún aní, nize no hái galor thúñçor mazé loi, sóore baháttun lamai, galore sibi mar feçottún nelai nelai sóore abar. Íbattún dilor mazé ocánti ai. Aziya zodi añárattún uggúa fua óito, eilla gorí ador gorí faittám, muhabbot gorí faittám. Aziya uggúa fuar maa keén no bonilam, keén goille fua faiyum? Dilor hotá fúne diba hon. إن الله عليم بذات الصدور. Allaye dilor hotá yián fúni félaiye. Allaye Emranore hoódde, "Ó Emran, tuáñr bibi zibá baza, tuáñr bibi zibáttun bacca óibar moto kómota nái, solahiyot nái, bacca óde sisin nái, nái din sára di fare de íba, tuáñr bibittú oboicco fua óibo." Subhanallah. Tuáñr bibittú ki óibo? Ó mare, bura hale zodi e sombad faiye dóile kúciye falthaibo na? Manúic uggúattú bóle fua lor, kitab ot lekí de. Bura hale de asé, e burittún feçor mazé bacca uggúa ki zar? Dahá zar. خوشی کے مارے جامے میں پھولے نہ سمائی۔ Kúcit tái ki hoó bóle? Ó buri, tottú ódde óile fua íba duniyar hamot no lagaiyum. Íbare añí duniyar sombotti zedin asín, maiyafua óiye dóile, íba zodi ki óiye dóile, morot óiye dóile Allar rastat wokf gorí felaiyum. Maiyafua zodi óiye dóile, duniyar sombotti zedin asín bekkín loi cádi diyum. Subhanallah. Duniyai de ahérator sombotti bekkín loi ki dibo bóle? Kúcit tái hoó bóle diri. Kiyót tái? Íbattú fañs tiya nái fokothot. Bacca ói giyé goi, Óiye de uggúa maiyafua. Ei, tamic. No maitto? No maitto? No duraiyo. Ítara foila mojlis kaim goijjé de. Ítara izzot basai de. Noile onora to fora aiccó de. Óite óite maiyafua dhoóñr óiye, cádi dibar otto óiye. Ór saito aiyér. Etor mazé buri hoódde, "Folana futunir baf, tuñí ekkán hotá hoilá de, monot asé né, zerfua biya dito sór?" Ki hoiyé de? Tuñí none hoiyó de, ibare biya dibar cómot duniyai edde ahérator sompotti bekkín diba hoilá. Tuáñr góror mazé 1000 thiañó nái, ek thiañó nái, tuñí age mosola hól goró goi, mufti sábor hañsé zo. Har hañsé zo? Mufti sábor hañsé zo. E zobanar boro mufti óilde Hozrot Imam Cafi rahmatullahi alai. Mufti hon asé? Imam Cafi rahmatullahi alai. Bura manúic ibá. Hozrot Imam Cafi rahmatullahi alair hañsé giyé. Imam Cafi rahmatullahi, Imam sáb, añí ekkán jusot tái hotá hoi félai. Keén hoiyós? Añáttun uggúa bura hale maiyafuwa añí. Juan hale beci cesta goijjílam, bacca no fai. Eilla óite óite last time or mazé añí uggúa bacca fai, kúcit tái eén hoi félai. Ói né ki? Thík asé. No tension. Honó kisimor tension goríbar nái. Allah Rabbul Alamin eén uggúa jinis duniyar mazé di giyé, Rosule, zibar bútore duniya edde ahérator balai bekkín asé, uska nam hai Kuran. Ibar nam ki? Kuran. Imam Cafi rahmatullahi alai do bura manúic. Tuáñr maiya zibá asé ibáre Kuran cíkka do goi. Ki do goi? أفضل جملہ کتب قرآن ماست، آن کلام روشن و پاک خداست. Tuáñr zerfare bála gorí Kuran cíkka do goi. Ibáre biya dibar cómot bukor mazé uggúa Kuran Córif diba. Tuáñttú kaffara diya no foribó. Kuran hoódde ibár bútore, "وللآخرة خير لك من الأولى." Allah hoódde, nobi, Kuranor bútore Allah ahérator mazé raikké din, duniyait gínottú bout bála. Tuáñttú ar ki diya no foribó? Kaffara. Tóile jusot tái hoi féle, Moriyam aláihissalamor maiyó zettót mazé Allar torfóttun kúcóbori faiyé, bacca óibo de yíanor. Jusot tái hoi félaiye de, "Ó Allah, tui uggúa ahiri októr mazé bacca dibi hoiyós. Ó Allah, ibá zodi ódde óile, ibár loi duniyabi ham no goijjúm, Baitul Mukaddasot wakf gorí félaiyum." Baitul Mukaddasot ki gorí félaiyum? فلما وضعتها قالت أنثى. Óite óite lasot ói dibo uggúa maiyafua. Ki? Allah hoódde, "وليس الذكر كالأنثى." Moriyam hoódde, "Allah, añí to morotfua óibo buli thaijjí." Ki óibo buli thaijjí? Morotfua óibo buli thaijjí. Ibá to morotfua no, maiyafua óiye de. Allah hoódde, Hasan Imran, "وليس الذكر كالأنثى." Maiyafuar dhoilla honódin morotfua no óibo. Keén asé? Maiyafuar dhoilla honódin ki no óibo? Maiyafua diba morotfuar dhoilla no. Moriyam hoódde, "وإني سميتها مريم." Moriyam harot harot asé, át tulo saide. Nai, ezzon rakí no faro. Raikké añára Munni, ki raikké de? Munni, Rifa Muni, Tuntun Muni. Kó Allah fáça de. Ki fáça de? Allaye Moriyamor nam Kuranot hoiyé né no? Sura Moriyam, Moriyamor namor sura asé né nai? Munnir nam Kuranot asé né? Tuntunir nam mora Kuranot asé né? Illa Selinar nam Kuranot asé né? Kuranot nai, Hindu ólor hátat asé. Ó musolmanor jomaat ól, aziya musolman hoó de ibáre folu gorá foré. Aijja musolman ken, zune Kúda no sine, nauzubillah, zune dormo no sine, gorur faihanare Kúda buli buze, nauzubillah, unor namot ken nam bazai rakóra. Gairot hoçé giyói, ken hoó ze? Hinduye gorur fecáb fade hoi faro né? Naki nebbe kissú hoi no faro? Hoi faro né? Saide hoi faro, át tulo sai. Hinduye ki hade? Gorur fecáb fade. Bidiyo ekkán dekí de din. Hindur faduri eri, lal cári bera de ítara thór eri, moloi eri ítara. Goru uggwar cíngor mazé fulor sora wagaira di kúb cúndor sazai. Sairó dhahottú oinno maiyafuain wagaira asé. Ite faduri hísabe ítattú de asé cúru gora foribó. Ita agottú zai engori gorur muúntu engori boicciya. Goru hoódde kengor de cíngor gutá mari. Ítar lal cári ar ítar sodor bodol ói giyói. Ó musolmanor jomaat ól, zune Kúda foijjonto no sine, unor nam bazai ken nam rakór sai. شیر کی اولاد ہو کر گیدڑوں سی زندگی، جینا سے مرنا بہتر، اس طرح ہو زندگی۔ Aijja biyar mazé musolmanor torika né Hindur torika? Ken hoó ze? Hinduttú añárar torika dóra foitto de né, naki musolmanottú Hindur torika dóra foribó de hoó sai? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تشبه بقوم فهو منه. Allar nobir hádis misá né asá? Allar nobir hádis ki gaga Banglat asé de, naki gaga Bangla Borma de, fura duniyar musolmanolla né, naki de asé ek koumolla? Ken hoó ze? Allar nobi formadde, "من تشبه بقوم فهو منه." Ó musolmanor jomaat ól, ze koume ze koumor follow goriba, ze koumor follower boniba, koum unor fuañti hácor óibo ya. Añára zodi Hindure follow goridde óile, Hindur follower bonidde óile, Hindu jonnotot zaibo né jahannamot zaibo? No buze? Hindu adun jonnotot zaibo né jahannamot zaibo? Añí zodi musolmanor fua ói, Muhammador ummot ói, Hindur dhoilla napak koumore, Hindur dhoilla dormo no sine de koumore, Hindur dhoilla Kúda no sine de koumore, goru mane de Hindilla Hindu koumore, añí oddone musolmanor maiyafua ói, musolmanor morot ói zodi Hindilla hósara koumor follower bonni de óile, añí oddone ekka ekka bekuf né beci bekuf? Ken hoó ze? Sindur de diba, Hindu de de né musolmane de de? Fatama dil de né naki Hinduye dil de? Nokfalic hodin musolmane de de né Hinduye de de? Aijja en uggwá maiyafua asé né, zibaye nokfalic no dódde? En uggwá maiyafua asé né, Hindur dizain ektiyar no goródde? En uggwá musolmanor gór asé né, Hindur góror mazé zilla onusthan gore, biya cádir mazé kelabot zai, illa aijja musolman asé né, Fatamar biya hoille óiye, Hozrot Aishar biya hoille óiye, Hozrot Maimunar biya hoille óiye, Hasan edde Husainor cádi hoille óiye, aijja añí oddone Hasan edde Husainore Fatamar follower no boni, Hindur gaye kaulor follower bonidde, e hotá buzí loiba, tarar fuañti jahannamot za foribo. Tarar fuañti hoçé za foribo? Jahannamot za foribo. Etolla mor muhtaram buzurg dusto, sabdan, huciyar. Duniya yián hayat no, duniya yián tuñí zen goriba goro. Allar naformani goilleyo Allaye 1 minit hári no felaibo. Allar ham goilleyo Allah hayatore barai no dibo. Allar naformani goilleyo Allah hayat hári no loibo. Allah hoódde tore hayat di diyanor mazé tore ektiyar dilam, tottú zodi hayat yiánore dami banaito mone hoile faribi, hayat yiánor mazé marbel kelai kelai zodi nica hái hái, gaza hái hái, mod gan gori gori hayat yiánore háraito mone hoile faribi. Allar ektiyar, keén asé? Duniyair mazé dami boinné de manúic un, ene dami boinné naki mehénnot gorí boinné? Keén asé? Duniyair mazé MP montri gorédun, ene MP montri boinné ne naki hayati ki moslim somore kodor goijjé? Aijja musolmanor jomaat, jonnot hoóde yián Allah Rabbul Alamine eilla gorí mozbut gorí banaiyé dé, eilla cúndor gorí banaiyé dé, eilla jonnot yiánor girós boinno mone hoilé, nizor 60 bosóijja, 70 bosóijja hayat yiánoré Allah, Allar Rosule hoiyé dé eilla gorí solai loi za foribó. Mor muhtaram buzurg dustó, ó Moriyam alaihissalamor ma, Allar hoddé Allah ibá to morotfua ibá buli raijjí, ibá óiye dé maiyafua, ibár nam añí Moriyam raikkí, ki raikkí? Moriyam rakíba né náki Tuntuni rakíba dé? Ke hoó? Etolla gozob foredde. Namor ekkán asór asé, namor ki asé? Asór asé. Ek Hindu, Yuhudi, Yuhudi hoó de ibá boro ducmon. Yuhudi hoó de ibá ki? Mani lo né yián? Ín ontoror bútore raká foribó, tarar moukale faile suri golai diya foribó. Yuhudi hoó de Allah hoó de ducmon. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Bangladecor mazé en en zaga asé, geram ke geram, fara ke fara, Kiristan banai de házar házar manúic asé, há? Ín onora hoi no faro, añí hoi fari. Asé né nai? Kiyá? Aijja modotor hát baraiyóre, eilla kura fala di hoiyóre, kura fala di, ki fala di? Hoóde kura diyum, sol diyum, gori diyum, bari diyum, en hoi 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 hoi, ahirottún tuáñrar imanot do bad diya báiye, eilla Yuhudi hodún. Allah hoóde, ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى. Ó musolmanor jomaat ól, Yuhudi hoóde Nasara lal zamra koum, honodin tuáñrar bondú no óibo, bondú no óibo. Tuáñrare sóon dedde, tuáñrare dase en goredde, en goredde, mosóid diye né? Bollok mazé iskul hoán asé? Alisor mazé bollok mazé hoán iskul? Ínolla anne, dorhar asé né? Dorhar nai, dorhar no táileyo dedde kiyólla hoi faro né? Aró zodi lage, aró dibo ya, aró lagile aró dibo. Ken? Ó koum, tuáñrar imanottú át duwaiyum de. Kiyóttu? Kiyóttu át duwaibálla? Aijja musolmanor jomaat báippilane, hoóde añáráre bátor feget de, edda gottú morotfua, edda gottú maiyafua, bua garaiyóre cántir miting goredde, itarar bútore ek nombor point ki hoi faro né? Itara Allah mana goijjé de, وقرن في بيوتكن. Allah hoóde maiyafuar zagat maiyafua tábi, morotfuar zagat morotfua tábi, maiyafua hoóde morotfuar bútore Allah kesa luwar moto ciz diye. Ken hoó? Maiyafua hoóde ibáttun morotfuain gom lage, morotfuaindottún maiyafuain gom lage. Etolla gom lage de yíanore Allah furaibálla jaez torika raikké né no raké? Jaez torikar baade zodi tuáñra gom laga yían fura goródde óile, hóddormi goijjó, tuáñralla sázar bebosta gorí raikké. Ya Yuhud Nasara óle laga bozaga didi miting gorá no foilleyó, hoóde maiyafua laibo, morotfua laibo, maiyafua morotfua bekkún Allah mana goijjé de, maiyafuar zagat maiyafua tábi, morotfuar zagat morotfua tábi, Allar kanun báñgibálla, Allar muhálaf goráibálla, itara hoóde ekku sáñte tuáñrare bátor feget didi, maiyafuain morotfuain ek sáñte miting gorá foribó. Ke hoó ze? Bát kiyó né? Ene bátor feget to golai. Hono musolman báfi sailam né, hoto burha gat di zar. Burhar nam porda no, burhar nam ki no? Burhar nam ki no? Burhayo gat diyo, nekabo baindo, cosmayo diyo, ator mozayo diyo, thengor mozayo diyo, bazarot zai nizor boyfriend loi golfo goror, illa marketot zor, illa dase rasta rasta duror, itar loi faile bazor, uitar loi faile bazor, yiánor nam porda no, burhar nam porda no, cosmar nam porda no, mozar nam porda no, thengor mozar nam porda no, zilla ar cek, ziyán naki ar cér ar zonottún no saá foré, illa ar zuban ar zonottún no fúna foribó. Mor muhtaram buzurg dustó, Allah hoóde, ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى. Yuhudi hodún en bodmaic de, Nasara hodún en damic de, tuáñrar loi otón foijjonto razi no óibo, zetón foijjonto tuáñrar imanore bad diyai, itarar gulam banai no fare, itarar bondú banai no fare, etón foijjonto tuáñrare hábai hábai, tuáñrare didi didi, tuáñrare dase modot gorar fán gorí gorí, lazottún tuáñrare fet borai, iman nan bair goraibo. Iman ki goraibo de? Hoi faro ni? Sultan Nuruddin rahmatullahi alai. Honna ze? Añárar nobi alaihissalamor rouza mubarakore ei Yuhudiyun añárar Rosul hayate tái di suk tuli no fare, subhanallah. Zettót mazé hayate no fare, hoóde sáb óile gorí na. Ki óile gorí? Ki óile gorí? Buzón de babu? En hoi, ei Modinar mazé duwa Yuhudi lal samara, horon suikka, Modinar mazé zai etekaf loiye Mosjide Nobowit. Hoçé loiye de? Mosjide Nobowit mazé loiye de. Hoçé loiye de etekaf? Mosjide Nobowit mazé etekaf loiye. Dine din bór, raite rait bór ebadot gore. Raitte óile surun gore, raitte óile ki gore? Mazé maze maincóre hána de, mazé mazé maincóre thiañ de, mazé mazé maincóre ocáhai tuai tuai. Óde gorib fonnún. Amerika, Australia loi zadde, gorib fun loi zadde. Hon loi zadde? Kiyá hoór na? Ítara thiañ dile zikká ikká zaibi. Thiañ dile ki? Ikká goilde óile golibói, uikká goilde óile golibói. Ítarare biraite asan óibo de tolla. Honó uggwá moloi niye de deikkó na? Hoóde Mokbulor bái ítara ni. In thekat bazi loi giyé de. Kiyót bazi loi giyé de? Thekat bazi loi giyé de. Mor muhtaram buzurg dustó. En hoi. Raite rait bór de asé surun kure. Modinar mehrabottú tái. Uore sabal di, uore mosolla di. Raite rait bór gat kure, gat kure. Allar nobir rouza mubarok. Illa bole e hátani kase Rosulor rouza lot táite. Etor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Sultan Nuruddinor cópnot dar, Sultan Nuruddin hoór bacá, godo gorom mazé boi roiddé, añár Modinar mazé ai ducmoni, añár loi ducmoni gorér, toratori arrest gorí felai a. Illa cókolor foto só, illa de asé mep só dahái diyé ya. Sultan Nuruddin rahmatullahi alai Modina ai, Modinar gobornor bekkúnore dahái, bekkúnore hánar entezam goijjé. Bekkúnore ki? Hána yó diyum, bekkún aito hoó, bekkúnore añár áte gift diyum, kissú kissú bonus diyum, kissú kissú hadiya yó diyum. En hoi bekkún di felaiyé, u Damice duré nuai. Sultan Nuruddin hoódde Modinat aró manúic táki giyé de óibo. Aññí zuúnor tuáñre prokac no gorí ro. Zuúnolla buli eto boro aizon goijjé, untú no failam. Itará hoódde ar honikka nái to. Eçé dhoóñr cóñço gorib tuáñgor bekkún aigiyé goi. Honikka nái. Sultan Nuruddin hoódde ezzon hoódde barsat, ammá se duwa te kiya. Abse une habe no, habe no lo, une Sultan Nuruddin uliya no. Une zikir no, zikir, ora Muhammad tosbih ke dile kufi ke Nuruddin Abdullah sadde nobi somade darun dori motra sai didi nombor fida nombor adda haisu wajadtumuhum faqtuluhu haisu wajadtumuhum. Ó musolmanor jamaat ól, Yuhudi hoódunore waze no, Nasara hoódunore waze no, itarar ekmatro norom goronor dabai óilde fida. Ekmatro norom goronor dabai ki? Aziya fida diyér ar Afganistanottú dai ene no da. Aziya da asé Filistin, Filistinor musolman. Illa nize moille foijjonto unor muhuntu matá noto goronne, holla zukanne, maribálla toiyar asé ne nai? Aziya añára da asé Muhammador ummot ói, شیر کی اولاد ہو کر گیدڑوں سے زندگی، اس طرح جینا سے مرنا بہتر، اس طرح ہو زندگی۔ Aziya Muhammador ummot ói, aziya Yuhud Nasara óle añárar maiyar sóori der buli, añárare job der buli, aziya itarar gulami gorí boi roi de, tará añárare gulami gorabáre, hára zibon bor gulamot raibálla. Itará añárare dei fare abar de no kiya? Unore zodi kontrolor bútore no rakí, unor fida beci doro, musolmanor fida beci doro. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u alal kuffar. Allah hoódde Muhammador sáñti, Muhammador ummot hodún beci doro, mair beci doro ya, mair doro diyan tará zane de tolla, mair háibo de tolla, kontrolor bútore adde bair no óibolla. Aijja añára no zani, ke hoóde? Añára to cúdu hoóde añárare balai gorotto. Hoóde ya 6 dolar dibo hoile, ya 12 dolar hoóde diye de na. Tura bek khaun de. Itara ki de? Itara ana gom, hone der de. Hoóde re, Gom de no, añára zibon bór gulamir mazé raibólla musolmanor jomaat ól, cúzuk faiyé de thaimot, mouka faiyé de thaimot, zattú ziyán gorá foré yían goríbolla toiyar ói zagói. Añára zodi gorí de óile, añárar fuain nizor dec ói tíai faribó. Nizor dec ói ki gorí faribó? Tíai faribó. Ar noóile, itará zodi añárar tulí de baijjai, hoçé zaiba hoó sai? Ke hoó? Hoó de Amerika ói zagói. Amerika zaile mosóit no faiba, ruza rai no fariba. Eçé gara gucthí giyé de loi hotá tire hoó de hoi fari. Hoó de mamu, añár bani zaba uggwá asé. Hoó de mamu, tarabi foitto zaite adá gonta lar, garí loi ho gonta. Aziya de asé dui añtári, dui hái mari mosóit no golor, eilla adá gonta garí loi honnúa nomaz foitto zabi hoó sai. Honnúa zabi de, hoó de maik loi azan di no fare. Kiyá azan fúnibi de tolla, azan hoddúr no fúnis, eçé aiccós eçé añára zilla solilla solibi. Añára no solilam, añárar fuain óibo de mosóit no faibo, Islam hoó de yián ki no zanibo, ítara tíai mutibo, tíai tákibo. Ke hoó ze? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamin formar de, "ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم." Yohudi ókkol honodin razi no óibo, zetodin foijjonto fottí góror maiyafuain bair gorí no fare, molor guno bair gorí félaiye, amiror guno bair gorí félaiye, eilla cíkkitor gun bair gorí félaiye, ocíkkitor guno bekkún górottún bair gorí félaiye. Allah hoó de, "وقرن في بيوتكن." Allah hoó de, "Ó maiya zati, añí tuáñrare beci dei fari, tuáñrare norom gorí banai, tuáñrare komzur banai de tolla, tuáñra góror mazé boi táibi, tuáñrar sairó mikkáttun tuáñrar zorurot forigói fura goríbolla, añí morotfuaindóre daitto diya." Daitto hondilla diya? Allah hoó de, "الرجال قوامون على النساء." Allah hoó de, añí morotfuain hoddúnore lidar banai, morotfuain hoddúnore sordar banai, morotfuain hoddúnore neta banai, على النساء, maiyafuaindór uore, hondorar uore, maiyafuaindór uore, hoó de kiyólla banai de, "وبما أنفقوا من أموالهم." Allah hoó de, maiyafuaindór zat, tuáñrare hondilla asan gorí diye ói karone, tuáñrattú zedilla aibo, e morotfuaindóttu duk gorí, mehénnot gorí, hamai hamai tuáñralla hóros gorá foribo. Morotfuaindóttu maiyafuaindólla hóros goron nan, Allah morotfuaindór uore foros gorí diye ya. Allah ki gorí diye? Boiçát háibar dibálla, íba cúkkot né naki duk gorí há de íba cúkkot? Ke hoó ze? Mor muhtaram buzurg dustó, etolla Allah Rabbul Alamin, "وبما أنفقوا من أموالهم." Allah hoó de, maiyafuaindór jomaat ól, morotfuainde duk goríbo, morotfuainde hamaibo, tuáñralla hóros gorá foribo. Halla hóros gorá foribo? Allah sóiya maiyafuaindóre hondilla rahám gorér. Maiyafua uggúa, morotfua uggúa balek óiye. Maa bafottú lekafora gora fore, dórmo cíka fore, iman cíka fore, bekkín hoór diya fore, suor diya fore, gór diya fore, hána diya fore, fogot hóros diya fore, maa bafottú 15 bosór fan, ho bosór fan? Ho bosór ze? 15 bosór furaiyé, 16 bosórot uiththé, maa bafor honó zimma nái, háile hágoi, no háile no hágoi, hoór findile fingoi, no findile no fingoi, añárar honó daitto nái, címa hoddúr? 15 bosór. Tóile, e baba, ó Allah, tuáñra zalaiba de né? Ho bosór? Fekar kitab mazé Allar oli ókkole lekédde, tuáñra zará maa baf asón, 15 bosór baade fua zodi 16 bosór óiye, ítare lekáfora gorór hodin nuk gorí rakíba. Ki gorí rakíba? 16 bosór óite ítare biya goró foijjonto hodún hóros diyan ki gorí rakíba? Fonnar hóros hodún, hoor hóros hodún, dabai hóros hodún, ín bekkín nuk gorí rakíba. Kiyá? Íte zettót mazé biya goríbo, bou asól óibo né bafma asól óibo? Yá bou asól né bafma asól? Éilla zettót mazé bou fai bafma foórai félaibo, e thaim mazé tuñí bura ói zaiba goi, tuáñttú gaat bol no táibo, rot no táibo, thiañ no táibo, sommotti no táibo, e thaim mazé tuáñre no falibo, e thaim mazé tuáñre ki no goríbo? No falibo de thaimot, ó hátaiba bair goríbi, etor mazé hoiba de, tore añí 16 bosór óite edún hóros dilam, hóros di, ki di, uné ekká bair gorí de, en hoiba to hásil gorí faribá. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, e zomanat rakón sa, e zomanat ki? Rakón sa, kiyá? Zomana ín loi giyé de. Házar házar manúic fuaindóre biya goráiye beci hoctó gorí, biya gorá ek mac no. Fua íba maa baf loi ducmon. Fua íba maa bafore buzé de boro ducmon. Maa baf añáre zulum gorér. Duniyar mazé en honó maa baf nái, zibá ekmattro nizor sinta no gorí fuaindór sinta goré de. E pitibit kiyó no, ekmattro maa baf, subhanallah. Ó honnún ze? Maa baf. Nize no hái, fuaindóre hába dun honnún? Añár hotá hoiddé. E forikká añí longi loi de ekká 700 tikka, hodún? Ar fua tuáñra zodi une 1200 tikka, 1000 tikka tin sair zura loiye. Ar dile no sa de, ar fuaindóre no di. Añí nize findó na, ar kiyé no sa? Dile no sa, uno inga ar fottí baf mattú no yián. Ke hoó? Añí zeilla ar fuaindór uzu kiyal gorír, ar baf maiyó nizor kiyal no gorí, añárar kiyal goijjé de un maa baf no né? Un añárar ki no né? Maa baf no né? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, morot fuaindóre maa bafottú falonor hók hoddúr? 15 bosór hoddúr? Mogor maiyafuaindór bela zai limit nái. Maiyafua uggúa 15 bosór ók, 20 bosór ók, 60 bosór ók, 70 bosór ók, zetodin foijjonto maiyafua ibáre biya no do, etodin foijjonto ibáttu honó ham nái, sompunno daitto bekkín maa bafottú falon gora foribo. Tóile biyar age sompunno daitto hár fiçor uore? Maa bafe zodi ibár daitto loiye de óile ibáttu honó neelibar ar zorurot asé né? Añáttu thiañ lager baba dedde óile, añáttu ar thiañ hamaito za forer né? Añáttu hool lager baba ani dedde óile, añáttu ar sóori goitto za forer né? Keén hoó ze? No forer. Thík asé, buzílam. Zettót mazé bafe nizor camir átot tuli diye, hár átot? Camir átor mazé zettót tuli diye, Allah hoódde, "وبما أنفقوا من أموالهم." Tor hayat zetodin asé, zetodin hoborot no zos goi, tui háile tor bibire hába foribo, tui findile tor bibire finda foribo, tui gúm gile tor bibire gúm za foribo, tottú zin lager ín bibittú laile fura gora foribo, bibittú zedin lage, sompunno bekkín tuáñttú diya foribo. Biyar age hár fiçot? Maa bafor fiçot. Biya goronor baade hár fiçot? Camir fiçot. Cami zodi buro óiye de óile, zodi duk gorí, hoctó gorí, uggúa fua manúic banaiye de óile, Allah hoódde, "رضا الرب في رضا الوالد هما جنتك ونارك." Allar nobi formadde, "Ó mor ummotor jomaat ól, maa baf, maa hoó de ibá hon maa hoó faronne?" Allah bole, "Maar thénor tole jonnot raikké." Subhanallah. Bura hale maare zodi zotton goijjó de óile, sikitsa goijjó de óile, thiañ diyó de óile, hoor diyó de óile, hédmot goijjó de óile, duniyait táite jonnotor giros boniba. Subhanallah. Ó musolmanor jomaat ól, Allaye ze maiyafuaindóre maar feçottú óite loi hoborot za foijjonto uggúa uggúa morotfua thík gorí diye, e Allah ibá maiyafuaindóre zulum gorédde né naki rahám gorédde? Añárar daitto zodi ezzone loito, théngor uore théng tuli di háitam de. Hoçé? Añárar daitto duniyar mazé loi asé né? Eén hono hoiyé né? Ó maiyafua, tottú tor camire hába foribo, camire dase finda foribo, camir len gora foribo. Hono Kuranor hotá bad do, eilla hadisor hotá bad do, hono duniyar kitabor kunatot do asé né? Asé né? Naki Bangladecor kitabot asé? Nai, nai de óile mor muhtaram buzurg dustó, Allaye "وقرن في بيوتكن", Allah de maiyafuaindór jomaat ól, tuáñrattú kissú gora no foribo, bafe aner din górot tái solibi, cami aner din górot tái solibi, bura hale fua aner din maa bank manager boni, illa inottún hóros goribi, manageror dam beci né, volunteeror dam beci? Kiyá hoó ze? Allah hoódde, "وبما أنفقوا من أموالهم." Ó maiyafuaindór jomaat ól, añí maiyafuaindóre illa manager banai, morotfuaindóre dase volunteer banai, volunteer hoó de ibáttu tái tái uikká, tái tái uikká, tái tái uikká, itara sairó mikká fak háibo, manager théngor uore théng di boi táibo ya. Allah ziyán manager banai de gom no lai, bodmac ólor hotá funi, Nari furuc soman odikar hoói, aziya juan juan maiyafuain, zuunore Arkanot táite, góror bútore rakílam, tiañrar gíra dilam, zolir gíra dilam, éilla edún gírar bútore rakí, aziya Bangladecor kemot ai, aziya in bekkúnore bad di 10,000 tiañ ken kobul gorílam. Ó musulmanor jomaat ól, Allar nobi formadde, "ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة." Allar Rosule formadde, ó mor ummotor jomaat ól, tin dóronor manúicolla jonnot haram gorí diya. Jonnot haram gorí diya dóile zaga arekkán asé, yíanor nam ki nam? Jahannam. Tóile añáráre Bangladecóttu durai diya dóile zaga asé de ekkán, í Mogor fiça háile háiyum boi de, hoçé zaiyum boi? Bangladecót zodi tái no fari, Mogor fiça háile háiyum boi, ekkán asé de Borma. Kiyá hoó ze, jonnot zodi haram gorí diye dóile, jonnotor opozit ekkán zaga asé, ziyánor nam وقود النار, ziyánor nam jahannam, yíanot za goríbo. Allar nobi formadde, "ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة." Hó kisíma manúicolla bóle? Aññí hoiddé né, Rosule hoódde? En honó uggúa, inno Moulovi Abdur Rahmane gattú banai di hoiyé de. En honó uggúa zodi manúic zodi táiyo, bairo, hádisor hotá no hoilé, Allar kosom, onora théngor suar bari, suar háima. Ar hotá né, Rosulor hotá? Rosule hoódde, ó mor ummotor jomaat ól, tin kisíma manúicolla jonnot haram. Hó kisím? Hó kisím? Aññí hoiddé né, Rosule hoódde, ek nombor ammade مدمن الخمر, zará nicá há, yaba há, tablet há, gaza há, mod há, asé né éilla? Ó musulmanor jomaat ól, aziya akol tákite ken bekuf bonor, ke hoó ze? Akol tákite ki bonor de? Bekuf bonor de. Allah diyé de, gorure no de, akol yián solore no de, atire no de, mucóre no de, éilla ekkán akol diyé de, akol yiánore modor faní hái, tablet hái, éilla dukkór foicá di kini, tui ken mentol bonora? In háile ke hoó, mare dhake de babi, dhake né no dhake? Mod háile éilla babire dhake de ma, boure dhake de ma, dhake né no dhake? Aziya manúic íba bekuf né salak, akol asé né, akol giyé goi? Allah hoódde, "بل هم أضل", hoódde akol nai de no, kutta kurottún bare bedami. Kiyottún bare? Allah hoódde, "ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن." Allah hoódde, ó imandar maiyafua morotfua, beca beci maiyafua morotfuare jahannamolla banai. Hone hoódde? Allaye direct hoódde, ó musulmanor jomaat ól, beca beci maiyafua morotfuare aññí jahannamolla banai. Hoçiyalla banai de bóle? Hoódde honnún, "لهم قلوب لا يفقهون بها." Zuunore ekká hridoy di, ontor di, kolob diya, zuune gom edde hóra forok gorí fare, lal edde hala forok gorí fare, thita edde miça forok gorí fare, éilla ekkán akol di, demak di, éilla ekkán holiza di, kolob di, yián loi buza foitto din no buze, cóitanor dhoilla uldha buze. Cóitanor dhoilla ki buze? Cóitane uldha buijjé né gom buijjé de? Keén uldha buijjé? Allah zettót mazé Adom alaihissalamore banaiyé, Allah Adomore ki loi banaiyé ze? Mamu, tuáñr górottún uggúa maiyafuaindór abas aiyér. Ibá stop goró. Maiyafua zati beci bozzat duniyait. Edún morotfua nizam mari tái fare, duwá maiyafua ek zagat asé, Allar kosom nizam mari tái no fare. Cóitan un, حبال الشياطين. Un sára soliyó no fare, ín e duniyar mazé. Allar Rosule formadde, "ما تركت بعدي فتنة أضر على الرجال من النساء." Ó mor ummotor jomaat ól, duniyar mazé morotfuaindóre hótornak ciz duniyar mazé eri no zair, ekmatro eri zair lamba sul. Honnún eri zair bóle? Morotfuaindólla Rosule hoódde nai, hótornak ciz duniyar mazé eri zair, un óilde ki? Maiyafua ól. Ki ól? Keén hoó ze? Allahu Akbar. Yara maiyafuain raái no faritto. Bekkún bazare bazare no né? Hoçé? Hoó, tui ani dódde nor, na háçe diya. Íbattú marketing gora gorí. Hoó de tuáñre mohónga dóre. Añáre mohónga dóre de no. Toré saádde, atolla hosta dedde. Duyus. Ze maiyafua tuáñr ainná hoór fosón no gorí. Íba maiyafua no íba. Mor muhtaram buzurg dustó, bazarot zaile maiyafuaindólla E sodor ókkole añárar loi no hoódde mate. Córikkani ói giyé de. Zomana iín ar hoó bosór zodi kemot táke, ó Allah, e kemor zindigi, háiwani zindigi. Hono kodor izzot, main monto kissú nai. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamin e maiyafuaindólla bóli Allah Rabbul Alamine Rosul e formadde, "ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن." Allah hoódde, beca beci manúic ókkolore jahannamolla banai. Kiyólla banai de? Honnún, "لهم قلوب لا يفقهون بها." Ó maiyafuaindóre, ó morotfuaindóre jahannamolla banai. Ze maiyafua morotfuare eilla ekkán dami ciz di, ze zagar mazé fit gora foitto, e zagar no gorer, zin gora foitto, in no gori, cóitanor dóilla ulda gorer, unore añí jahannamolla banai. Hoçiyalla banai? Jahanname ulda, cóitan ulda buzó hoilam de. Hozorot Adom alaihissalamore Allar kudurotir áte banai. Kile banai ze? Allar kudurotir áte banai. Allah hoódde, ferestar jamaat ól, "وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل، وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل." Allah Rabbul Alamin Hozorot Adom alaihissalamore banaibar cómot ferestattú mocora loiye, ferestattú mocora loi baade Adom alaihissalamore zettót mazé banai félaiye, Allah hoódde, ferestar jamaat ól, "وإذ قلنا للملائكة اسجدوا." Tuáñra bekkún Adomore sóida goró ya. Hare sóida goró? Sóidar dui kisim. Hó kisim de? Sóidaye taabbudi, sóidaye taazimi. Sóidaye taabbudi, sóidaye taabbudi hoóde ebadotor sóida. Ekmatro rizab Allah. Allah, Allah. Sóidaye taabbudi ba duniyair hono netare, duniyair hono firore sóidaye taabbudi don ki nai? Jaiz nai. Sóida, Hozorot Adom alaihissalamore sóida gora, ede íba sóidaye taabbudi no, íba óilde sóidaye taazimi. Sóidaye ki? Sommani sóida. Sommani ki? Ín e zomanat jaiz accíl de, e zomanar mazé ki nai? E zomanar mazé sóidaye taazimir bodolat, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Manúic uggware izzot gora forer, ki diba de? Salamottún boro boro izzot nai, ki nai? Salamottún boro ki nai ar? Onora ki hodin asé? Mor muhtaram buzurg dustó, sóidaye taazimi dibar zagat ummote Muhammodi Allah ki diye? "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Cámi bibire sóida, cámi bibire salam diba, muhabbot barai dibo hone? Ze maiyafuare cámi dei no fare, Rosule formadde, "Ó maiyafua, cámire beci beci salam goribi, cámir dilor mazé tuáñr muhabbot háitte dibo Allah." Subhanallah. Manúic uggware añáttu deito mon no hoó. Íba zodi añáre salam diye de óile, íbar bútore, íbar dilor hodi hosra asé, zagói no zagói? Salamor bútore speed asé. Zodi ducmone zodi salam diye de óile ducmoni bair ói zagói. Ducmoni ki ói zagói? Bair ói zagói. Ó musolmanor jamaat ól, zettót mazé Allah Rabbul Alamin Hozorot Adom alaihissalamore banaiye, ferestare hoódde tuáñra sóida goró, feresta bekkúne sóidaye taazimi goijjé. Hotá buzái faijjó né? Ebadotor sóida goijjé de, izzotor sóida goijjé de. Íba ya asé né naki bono giyé goi? Muhammador córiyotor dhoilla, Musa alaihissalamor córiyotor dhoilla, Isa alaihissalamor córiyotor dhoilla, Adom alaihissalamor córiyotor dhoilla, Musa alaihissalam, Isa alaihissalamor córiyotor dhoilla, Nuh alaihissalamor córiyotor dhoilla, Ibrahim alaihissalamor córiyotor dhoilla, ummote Muhammadilla kiyamot foijjontolla dhoilla, sóidaye taazimi bono giyé goi, íbar zagar mazé "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Ya hoddur salam, assalam. Ki de? Assalam né naki assalamu alaikum wa rahmatullahi? Há, eddin giyattún wazot aiyír. Zumar sára to rati aizar goi di. D5 or mazé hodún fulic asé, Ansar, unor fucak ar dhoilla. Raitta aiyír karfir thaim ot ín, 2012 ot lage. Aiyé beci somoi tara kissú bóle, "Assalamu alaikum," salam diyóre tara 2000. E huzur daran. Ó mare. Ziyán dhorailám, ken dharan. Tiya gore bóle, "আপনি কি বলছেন?" Salam ki rokom disen de? Añí hoidde, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Foila hondilla diyos? Foila di dibala adá gonta foijjonto añára itu waz goijjí. Ho gonta goijjí de? Asóle iba sói salam no, iba ki no? Salam hondilla? "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Salam donna sunnot, juab donna ki? Onorare foila cúri motto salam di juab no do. Juab iba ettór diya foribo, doiyaye fúnne de ettór ki diya foribo? Hotár mosala buijjó né ze? Salam diye diba ye fúnne de ettór gorí ki diya foribo? Juab diya foribo. Tóile salam goille muhabbot bare, salamor zoriya ki bare? Muhabbot bare. Tóile sóidaye tazimor bodola tohón añárare ki diye? Salam diye, ki diye de? Añárattu góror maze salam goitté corom gorí, behaya corom. Ki haya corom? Góror maze salam goille borkot aibo de né borkot homibo de? Illa góror maze beci beci salam diba, Allah górot muhabbot barai dibo ya. Góror maze ki barai dibo? Salamor zoriya ene muhabbot górot no óibo. Ducmone zodi salam goille ducmoni homi zagói de né? Allar kosom homi zagói. Tuáñra dei no faro de manúic uggwá de, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu" hoile muhabbot bare de naki ducmoni bare de? Zeto boro ducmon óuk, iba zodi salam diye de óile, salame wac gorí ducmoni bair gorí felaibo. Etolla beci beci ki dibo? Rosule hoódde muhabbot bare de ódin dabai dahái diyum né? Sahabaye keram hoódde, "Ya Rasulullah, zorur." Rosule hoódde, "Afshus salam, beci beci salam diba ya, beci beci ki diba?" Tinnán goille bóle jonnotot baza zara zai goi, tinnán ham goille. Owan, ek nombor maze afshus salam wa at'imut ta'am, salam beci beci diba, bala maincóre beci beci hána hábaiba, hána hábaiba. Yara bala maincóre hábai de né foicá ola hábai de? Biyar maze gorib hábai de naki foicá ola? Ite mota bazi thiya no dibi, itar dawot diya no foribo. Hodo itarttu tabletor foicá asé. Itare ki di? Laiza, siri di, itare ki di? Ó musolmanor jomaat ol, illa hána hábaile, ek nombor maze salam goille, dui nombor maze hána hábaile, tin nombor maze, ayyuhan nas afshus salam wa at'imut ta'am wa sallu bil laili wan nasu niyam. Manúic bekkún gúm zai félaiye, adá raitta uçí honikka no zane fán, mosolla bisai zodi dui rakát nomaz fori faijjó de óile, tadkhulul jannata bisalam, jonnotor maze open baza zara zaigói fariba. Ki lagedde? جنت و دوزخ یا رب کیا کروں، آرزو ہے میں تجھے دیکھا کروں۔ حور غلماں جتنے نعمت ہائے تو، سب سے بڑھ کر نعمت ہے دیدار تو۔ Hotá lamba ói zargói. Mor muhtaram buzurg dustó, cóitane sóida no gore, feresta bekkúne sóida gorí félaiye. Allah hoódde, "Ó Iblis, tui sóida keén no goillí? Toré yó to hókum goijjílam." Ite hoódde, "أنا خير منه." Añí to tuáñre barik no na? Añí to tuáñre ki? Etolla tokobburi gorí aré kiyólla jahannamot dibo de? Yián añí ei bettú buzí faijjí de. Allah hoódde ki? Ze honikka zodi bar borai loi tanatani goribo, فقذفته في النار. Itare hoçé dibo bóle ze? Ekmatro borai goijjé de, iba honnúa? Mistar cóitan, mistar honnúa? Cóitan hoódde, "أنا خير منه." Añí no barik de. Hattú bare? Iín Allah tuáñttú giyani ódde nai, nauzubillah. Allahre fool dóredde. Allahre ki hoódde? Tuáñttú akol ódde nai Allah, nauzubillah min zalik. Keén? Añí no barik de, ite bekum no ne, ite meçir dola no ne, ite meçi no ne, أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. Ó Allah, añáre banaiyé de oin loi, itare banaiyé de meçi loi, meçi hoóde sob somoi nise táa de, meçi hoçé táa de, meçi honó zagat uore uiththé de kiyólla? Kiyá hoó ze? Meçi aijja ek tola, 24 tola, 100 tola, 200 tola, 300 tola banedde, honodin meçi uore uçí faijjíl né? En hono hoór né, añí boi no fari, en hono hoór. Ó Allah, ite beku, ite añáttu aró niroc no né, etolla no gorí de. Tóile ulda buijjé né, gom buijjé? Allah hoódde zaráre añí buzíbar moto ekkán akol di, hridoy di, kolob di, cóitanor dhoilla uldha buzibi, Allah hoódde tuáñrare añí jahannamolla banai. Únore holla banai de. لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها. Sukun ekka ekka neemot no, beci neemot. Kiyá hoó ze, aijja Allah zodi no dito, duniyar dhaktor ól beggún mili tuáñre suk di faitto no sai. Aijja Allaye eilla hodún neemot diye de, Allah zin saibolla no, zin saibolla diye de na. Yá bazi, beinna bozor óite háli cómot, iskul ó bondo, ofis ó bondo, Facebook ot goli goi de, fúñdottú bóle ki uggúa, ín ki hoó de power bank. Ki bank? Power bank uggúa lagai dile ibár charge ó céc óiye, tarfore tor suk ó mobail ottú bon óiye, sukun engori mobail saibolla diye de na hoó zai. Kiyá hoó ze? Ín saibolla diye de na? Plastic saile guná. Maiyafua uggúa ziyata saile guná né náki háram? Guná né suwab? Hoó se mau. Ó, moulovi óttu fotuwa diya foribo né? Begana maiyafua uggúare tuáñttú gom lagedé lagori saiyo. Óto tuáñr iza guná óibo né suwab óibo? Iba zodi guná ódde óile mobailor gun gom lagedé né saidde. Kiyá hoó ze? Mobailor mazé nasedde, mobailor mazé faldadde, mobailor mazé en goredde gom lagedé saidde né gom no lagedé saidde. Duniyare añçer diba zodi gom laile guná ódde óile, mobailor mazé en gorí boddinna thiañ hóros gorí, eilla ofisor thiañ, sóorir thiañ, nizor maa babore hóor kini no di, nizor dase bou fuaindore no di, MB bori bori, raite rait bor film sódde, raite rait bor Facebook dódde, ín guná no óibo né? Allah hoódde, لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها. Zunore di de suk, asman banaiye de hone? تعریف اس خدا کی جس نے جہاں بنایا، کیسے زمین بنائی، کیا سما بنایا، اور سر پہ لاجوردی ایک سائباں بنایا۔ اس خاک کے کھنڈر کو کیا گلستاں بنایا۔ Asman uzu sai sai, añí óitam no faittám, duniyaye no faitto, Allah de faijje de, asman sai sai, Allare bair goríbolla sukun diye de. Hattol gasor mazé musi dóijje, musi iba firizor rai do, hattol bonibo né? Duniyar firiz beggún dola gorí, aijja zodi musire firizor ragot dóile, e óite kiyamot foijjonto musire firizor rai fariba, musi honodin hattolor nam faibo né? Aijja hattol bonedde, eilla musi sai sai, یہ خاک کے کھنڈر کو کیا گلستاں بنایا، sukun diye de, musi ibare sai, Allare bair gora foitto de re, tui musire no sai galot golai di, moçong moçong sabai, earfon golai di, sukkunore mobailot lagai di hodde, Allah hodde tore añí jahannamolla banai. Hoçiyalla banai de? Itará to ekka ekka aijja fú fá goijjé de, ekka ekka fúnniya. Kúci matár uore uçí zagói de. Eckó matár uore uçí zagói de bazi. Hodo bazi farinne zamai ololla. Zamai basaibo né jahannamottú? Kiyá hoó ze? ومن الناس من يشتري لهو الحديث. Híra, híra bazar. Allah Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore zeéñtte ki nazil óiye, Kuran nazil óiye, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam éilla mojlis gorí gorí Kuranor hotá fúnar, manúic ól jug dor jug. Éilla óinor mazé firinge zat derfan gorí gorí, Islam dormor mazé zettór mazé dahel ór, Islam dormo ki ór? Rosul accíl de single wahed ekzon, hozon? Ekzone fura duniyar kuna be kuna musolman banaiye né no bana? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Loire kissa noó. Ekzon ekzone, Muhammod iba ekzone, fura alam mazé sairó ottú ducmon hom accíl né beci accíl? Edún ducmonor bútottu uçí fura duniyai musolman banaiye de, aijja Arabor mazé no, Cinor mazé no, Fiji Amerikar mazé no, éilla de asé Brazilor mazé no, fura duniyar kuna be kuna en ekkán dec nai zeçé musolman nai. Subhanallah, ekmatro Rosulor mehénnote, subhanallah. Rosule zettór mazé engori buzar, buzaite buzaite musolman ól zettór mazé din be din bari zargói, musolman ól din be din ki zargói? E damic ókkolottún boddac no aiyér. E Abu Jehel, Utba, Caiba, itará ar keñza gorí no farer, boddac gorí no farer, sóijjo gorí no farer. Itará dinor oboicói ruka foribo. En hoi Hares namor uggwá manúic, Nozor ibne Hares, ki nam ze? Nozor ibne Hares hoódde, "Ó Abu Jehel, ó Utba, Caiba, tuáñra no báiffo, añí bicí boro sodor, añí nengen kramma de, nengen tegga loi sodori gorí de manúic, duniyar bidec zai de manúic, illa híra ódere, illa keset ól bair óiye, nas ganor keset, tocar keset ól asé, añí zodi ebar sodori zai dóile, híntun Muhammador awasore bondo goríbolla, manúic ólore tocar raki raki, Muhammadottún dure rakíbolla, añí en hodin keset aniyum." En hoi híra bazarot zai, Nozor ibne Harese sodori gorí aibar cómot hodin keset ainne, e zomanat ki accíl? Keset. Keset aní Allar nobi zettór mazé wazor mahfil cúru goittó, ettór mazé íte Rosulor dari muúntu ai, Rosulor samne ai, ettór mazé loud speaker loi dhoóñr gorí gorí nam dito. Ke hoito gan ya ga dini ya, gaite, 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 gaite hoito de, "Ó Mokkar zominor manúic ól, tuáñra bekkún no óiyo, añár eçe aile thiañ yó diya no foribó, foicá yó diya no foribó, ec goribi, monor furti goribi, sukor azzu maribi, monor azzu maribi, maiyafuain aindi dun loi raite rait bar raito haçai fariba." En hoito Muhammador dorbaror mazé yó nomaz fora foribó, ruza raká foribó, górot boi táka foribó, zakat diya foribó, bibinno dóronor hotá hoibó. Tuáñra Muhammador eçe no zaiyo, ar nas ganor mazé aiyó ya. Allah Rabbul Alamin ettór mazé Jibrailore Kuran loi fataiye, "ومن الناس من يشتري لهو الحديث." Allah, ó nobi, tuáñr kontore bondo goríbolla, Kuranore rukíbolla, Islam dormore rukíbolla, Hares namor bodmace e nas gan Kufattún Modina loiya Mokkar mazé ainne, zara nas ganore dóribi, ليضل عن سبيل الله, itarar fuañti jahannamot zabi ya. Toi zamaiye manedde, zamaiye hoide mana foribo né, naki de asé Allar gan mana foribo? Azi eçe buli hoidde no, no buzo? Mor muhtaram buzurg dusto, etolla mor muhtaram buzurg dusto, Allar nobi formadde, Allah Rabbul Alamin, "إن الله بعثني بمحق المعازف والمزامير." Allah Rabbul Alamin special power loi, special nobir komota loi, ar duniyar mazé fataiye de, nas ganore duniyattún mitaibolla. Subhanallah. Ó musolmanor jomaat ól, Muhammador átor mazé iman aní, Muhammador nam baijja, Muhammad Abdullah, Muhammad Rahimullah, Muhammad Karimullah, Muhammad Zahedullah, Muhammad Abdullah, Muhammad Onam, Muhammador baijja nam di, Muhammadore zin Allah fataiye, inke aziya tuáñr biyat anili, aziya inke tuáñr górot anili, tui Muhammador follower no bonili, u Nozor ibne Haresor follower bonili. Etolla mor muhtaram buzurg dusto, Allah, لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها. لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Bafor hotá mana fore, mano no fore? Ustador hotá mana fore, illa hukumotor hotá mana fore. Bafe zodi naformani goribolla hoó dóile, tor dóilla bafor hotá no maniyum, illa hukumotor hotá mana fore. Hukumote Kuran odde hadisor muhalaf goribolla hoó dóile, hukumotor hotá guli mara fore, illa ustador hotá mana fore. Ustade zodi naformani torof hoó dóile, ustador hotá guli mara fore. Zamair hotá funiyum, thík asé, ze zamaiye zodi illa Hudaye mana goijje de, Rosule mana goijje de, inor torof zodi añáre bada de dóile, tor dóilla zamair hotá no mannum. Ke hoó ze? Mor muhtaram buzurg dusto, Allah suk diye de saibolla, ki saibolla? Allah de, لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها. Allah de, musolmanor jomaat, sukun beci nemot, beci nemot. Ekka ekka nemot no, beci nemot. Zara buro giyé goi, zarattún suk giyé goi, suk ki nemot diyan tara hoi fare de. Aziya mor muhtaram buzurg dustó, aziya suk loi zodi Baitus Coraf zodi dine ebbar za foittó, ar thiañ onor thiañ kulaito né, aziya 60 bosór, 70 bosór foijjonto pawar ore tim gorí rakí, aziya foijjonto suke deke man gorí raikké de, Allah ibar cukur ekka ekka gora foribo né beci foribo? Allah hoódde, "لئن شكرتم لأزيدنكم." Ar neamotor cukur goriba, añí neamotore barai diyum. Subhanallah. Neamotor cukur goille Allah ki de? Allah hoódde suk di de saibolla, asman sai hudare bair goribi, hattolor musti sai hudare bair goribi, farmar ceng gori cundor óiye de, aijja ekka ekka cundor lar né beci cundor lar, hoódde ekkani mazé 1 hofta foijjonto óibo. Ó musolmanor jomaat ol, farmar ceng goijjó de re, dan hohári dila ó sai, hohári dila re? Hohári dila dan? Aijja uggwá danottún Allah Rabbul Alamin aijja endilla cundor lafan gorí, aijja dan bair gorí diye de, ella dan ibá firizot rakí do, firizottún uggwá danot do bair óibo né? Kiyá ze, "الذي جعل لكم الأرض فراشا." Allah hoódde musolmanor jomaat ol, añí zominore bisana banai, zominor mazé 100 tala mone óile bandi faribi, 20 tala mone óile bandi faribi, gari solaito mone óile faribi, rel solaito mone ór faribi, al goitto mone ór faribi, zal goitto mone ór faribi. "الذي جعل لكم الأرض فراشا." Allah hoódde zomin iyan añí tuáñralla banai, zen mone hoó en gorí faribi. "الذي جعل لكم الأرض فراشا وأنزل من السماء ماء." Asmanore gaga cót banai de no, asmanottú zoror bebosta gorí raikki, asmanottú zodi zor no dito, zomine uggwá kecot do, zomine ekkán kerot do bair goitto né. Kiyá hoó ze? Góror bútore kessú no fuçer de? Kiyá hoó? Maumur góror bútore kessú fuçer na? Na kiyá fuçe? Asmanor zor no fore de tolla, belor alu no fore de tolla, belor ki no fore de? Belor fon no fore de, asmanor zor no fore de, yián zomin no né, hintu ka hattol gas bair no ór. Ó musolmanor jomaat ol, aijja daza asmanor nise, asmanor zor loi, zominore norom gorí, dan uggwá zettór mazé bair gorí diyos, "كمثل حبة أنبتت سبع سنابل." Ze Allaye uggwáttun dase ettór tora 700 foijjonto dan uggwáttun bair gorí diye de ibár nam Allah. Allah hoódde sukun di din sai sai, Allare bair goríballa, aijja Facebook sai sai, YouTube sai sai, nas gan sai sai, sokka kelai kelai, zuwa kelai kelai, ó musolmanor jomaat, sukor pawar in hótom goródde Allah Rabbul Alamin. این امانت چند روزه نزد ما، در حقیقت مالک هر شیء خدا. In Allah Rabbul Alamin amanot sippa diye, ki sippa diye de? Añí ek din Koksabazar giyí, ar bái futuk uggwá loiyóre. Ei cúndor no uggwá fua, wallahi. Ar 6-10 bosór ziyói diyé. Onora giya loitta mas deikkó na? Loitta mas hoilé dun no siniba. Leggara deikkó na? Doila maincé sini leggara hoilé. Añárar uttoror maincé no sini. Leggara deikkó na sóno Abdullah? Keñça sára no. Leggara deikkó na? Mamu deikkó na? Ebbe lettua cín dhoilla leggara. Leggara cín, tuñí sino na? Añárar uttoror maincé ine dui saf gorí no sini. Añí mundu zai deikki din hono gorí no sini. Leggara. Leggara hoó de mazé ki nai? Keñça nai. Ki nai? Keñça nai. Ikká hoilé ikká, ukká hoilé. E cúndor no maiyafua. 6 bosór ziyói. Ikká neça holla, engori uzu gorí holla ikká zagói. Ikká bua goríle ikká fori zagói. Mane ettu ekkán ki nai de? Allahu Akbar. Hoto boro neemot ze Allah diye. Aijja mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamin añí odde onore eto boro neemot diye de. Neemot inore zodi neemotor zagat no hárai, Allah hoódde, "ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن." Allah hoódde, "Añí jahannamolla banai." Kiyólla banai de? Cúdu jahannamolla no, بل هم أضل, goruttún bare hóraf, goru hóraf ne añára hóraf. Hozrot Junaid Bogdadi rahmatullah alaihi manúic uggwá bóle sual goittó. Hoódde, "Tuñí bála ne añár kuñir bála? Tuñí bála ne añár kuñir bála? Tuñí bála ne añár kuñir bála?" Junaid Bogdadi hoódde, "Yián de hon hoi no faijjum. Yián hon, añárattú fusár loile ká? Añí bála ri. Añí bála hoiyum ne no hoiyum? Junaid Bogdadi ehón no hoó, hoódde aññí ehón no hoiyúm, ze tái mori zaiyum boi, etón ammá de tui aác, tarfore juab diyum. En hoiyóre ar sibá de asé ektiyar gorí gorí roiyé. Etón ammá de mor muhútaram buzurg dustó, Junaid Bogdadi rahmatullah alai mara giyé, mara zonor fore, ó manúic ibá fotót tíyai roiyé, fusár lodde, "Ó Junaid, tui bála né añár kuir bála?" Junaid Bogdadi kofonor uottún etón ammá de át tani hoódde, "Ó folana, tuáñr kuirottún bára aññí bout bála, subhanallah." Kiyá? Hoódde foila kiyá no hoó, foila hoi no fari de kiyólla hoi faro né? Aññí bála bononor ekkán ciz, ziyánor nam iman odde amol. Iman odde amol sára zibá ibá ibá, bal hum adal, kutta kuirottún bára hóraf. Aññí iman odde amol loi faijjí de, tor kuirottún bára aññí bout bála, subhanallah. Ki loi faijjí de bála óiye de? Allah hoódde zará iman odde amol no sino, duniyai ibá sino, bal hum adal. Allah hoódde un hóraf hóraf, ulaika kal anam, bal hum adal. Mamur ammá de bañdí raikké de, unottún bára bout hóraf. Aññí hoódde Allah hoódde. Mor muhútaram buzurg dustó, etolla hoóidde, ó Moriyom alaihissalamor ma Hasanare hoódde, "Ó Hasana, wa laisa zakaru kal unsa, wa inni sammaituha Maryam, wa inni uizuha bika wa zurriyataha minash shaitanir rajim." Ibar nam raikkí de Moriyom. Ki nam? Ibar nam raikkí de Moriyom. Moriyom ibá zeénter maiyafua no, zibar nam ammá de Allah Rabbul Alamin sura Moriyom hoi sura nazil goijjé. Subhanallah. Amotta mani félaiye de kúcit táki, ibar hoçé diyum, Baitul Mukaddasor mazé wokf goríyum, mani félaiye, mana hoó de yián fura gorá foré. Mana hoó de yián ki? Mana wajib no, honó uggwá manúic minnot goijjé mainné, hámaha ki gorí féla foribó? Mogor managan cúddo ówa foribó. Aññí de asé Allah, Allah foribó. Mana halla? Ekmatro halla? Honó wolilla mana nai, honó mazaralla mana nai, honó giyalla mana nai. Ekmatro mana asé de halla? Allah, Allah. Hotá buzó né ze? Manné hísabe, fua ibare de asé Baitul Mukaddasot di féla foribó, mottó ibá maiyafua. Ki fua asé? Maiyafua keéngorí diyum, di féla foribó. Te gura maiyafua goile mottor maincóre gosái diya no foribó. E zomanar poigambor Hozorot Zokoriya alaihissalam, honnán ze? Zokoriya alaihissalam de asé Moriyomor hálar zamai. Moriyomor ki zamai? Hálar zamai. E mottó Baitul Mukaddasor mazé zettór mazé di aiccé, ibá hoódde, Zokoriya alaihissalam hoódde, aññí beci hókdar, aññí ibar hálar zamai no né? Itará hoódde hálar zamai no siní, añára yó bák loiyum, añára ki loiyum? Hoijja zettór mazé ói zargói hoódde ibá solbe na, toi ki gorá foribó? Lotari maro, lotari ibá jaiz asé. Ibá ki asé? Añára duanot mari diba ki nai? Añára duanot mari diba lotari no zuwa. Ibá ki? Ibá ki? إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان. Ibá ki? Ibá cóitan. Hotá buzó, ibá ki? Lotari lekí. Lotari hagos no banai, kiyór no bana ze? Hagos no banai, Moriyom hoi lekí di. Moriyom hoi ki? Moriyom hoi lekí di, faní ma bái di. Hoódde zar no dhufibo, ibá faibo, subhanallah. Bekkúnor no dhufi giyé goi, Zokoriyar nam no dhufe, subhanallah. Zokoriya alaihissalam faiye, Zokoriya alaihissalam faiyóre, Baitul Mukaddasor mazé kamra uggwá banai, ibár bútore golai diye, golai diyóre maze maze za, maze maze za de thaimot, Moriyomor hañsé bóle, eilla bemosumma futfure gula galal, fa Allattú Hozorot Moriyomottú fusár lodde, يا مريم أنى لك هذا؟ Ó Moriyom, aññí to toré iín aní no di. Toré to aññí afel aní no di, toré to aññí komla aní no di, toré to dhallung aní no di. Iín to e mousum no, iín e zomanot no fa, iín e thaimot no fa, tui iín hoçé faili hoó sai. Moriyome mati no fare, mogor Robbul Alaminor torfóttu fai buli hoó. قالت أنى لك هذا؟ قال يا مريم، قالت هو من عند الله. Moriyom hoódde, ó hálur zamai, iín de asé honikka no de, ekmatro diye de Allah, subhanallah. Hone diye de? Háboiya Allah né añára? Kiyá hoó ze, ó musolmanor jamat ól, akida thík rakíba, imanoré mozbut rakíba, لو أنكم تتوكلون على الله. Allar nobi formadde, iman zodi thík rakó, tawakkul zodi Allar uore rakó, zeilla focu faki óle raké, éilla zodi tawakkul thík rakó de óile, تغدو خماصا وتروح بطانا. Zeilla focu óle tension sára, al gorá sára, zal gorá sára, duan gorá sára, sóori gorá sára, bekcá gorá sára, honodin no hái táikke né? Ehón murar mazé ettór ettór januar ól asé, ítara al goijjé niki? Doriyar mazé bóle uggúa mas asé de 250 ton. Ho ton? Mas íbar gustor uzon hoddúr? 250 kezi eri, 250 ki? Íba bóle dine hána há de, 200 maincé zedún hána háibo, ek gora cóite edún há. Subhanallah. Hozorot Sulaiman alaihissalam Allaré hoódde, "Allah, tui to añáre powerful bacca banaiyos." Sulaiman alaihissalam powerful bacca na? Ettór bacca duniyait ar asé né? Aibó né? Cina falla, Racia, Bitu. Allahu Akbar, ín ki? Jinnator bacca, batacor bacca, fiyarar bacca, afor bacca, bagor bacca, bekkínor bacca hon na? Hozorot Sulaiman alaihissalam hoódde, "Allah, tui añáre powerful bacca banaila. Ó Allah, añáttu sompotti beci asé, añáttu tagot beci asé. Ó Allah, tor mohlukoré añáttu e hottó hána hábaito mone hoór." Hozorot Sulaiman alaihissalam hoódde, "Ó Allah, añáttu tuáñr mohlukoré eddin ki hábaito mone hoór?" Allah hoódde, "Tuáñttu eddur somortok, eddur hasti óiye niki? Allah hái faijjum. Thík asé." Hozorot Sulaiman alaihissalam bóle hána fagaite, fagaite, fagaite 3-4 mac fagaiye. Ho mac? Hodin bac no niki? Allah batacor hukum goijje. Sulaiman alaihissalam batacor hukum goijje de, ere ki gorat tak? Batac gorat tak. Batac gorat tak ki ar ki no? Hozorot Sulaiman alaihissalamottu zeddur capacity asé, eddur loi hána fagai ready gorí, Allar hoódde, "Ó Allah, hána ready óiye, dosta hána bisai, onor mohlukor bútore zun mone hoó protom fas di beçai fariba." Hána attú ki óiye? 2-3 mac zodi hána fagaiye de óile, jinnator áta fagaiye, insanor áta fagaiye, Sulaimane fagaiye de óile, ín ki aññí edde fagaiye de né? Kiyá hoó ze? Allahu Akbar, Allahu Akbar. با سلیمان داد ملک و شتواری. Allahu Akbar, eto boro bacca. Hozorot Sulaiman alaihissalamore Allah hoódde, "Ó Sulaiman, ki doriyar gún di façaiyum naki age zominor gún façaiyum? Honnú façaiyum age?" Sulaiman alaihissalam hoódde, "Allah, tuáñr icca." Allah Rabbul Alamin doriyattún bóle uggúa mas tuli diye, mas bóle tuli di, 3-4 mac fagaiye de hána un, bekkún bori ek gora cót hái façaiye, hái bade engorí a gorí táikke. Ki gorí táikke? Sulaiman alaihissalam bóle ar hána di no farer, bekut ói giyé, ki ói giyé? Mase hoódde, "Ó Sulaiman, eilla hána aññí fottí din dabol hái, honodin uwac no táki. Aziya tui dawot diyos de, añáre uwac cáke rakóra, añár feçor daze tomu nabbu, feçor kuna toddo no za, aró dui bák háli táki goi, ó Sulaiman, uwac ke rakíla?" Allahu Akbar. Há bái, ehón. لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله. Allar nobi formadde, "Ó mor ummotor jomaat ól, illa unor dóilla Allar uore tawakkul zeilla gora fore, Allah hábai fare de yián, Allah tuáñgor gori fare de yián, Allah di fare de yián, zodi Allar uore furussa yekin, 100% Allar hañse yekin goródde óile," Allar nobir pak zubane formadde, "تغدو خماصا وتروح بطانا." Zeilla focu faki óle, áti óle, illa cingga óle, illa hinsor, illa duniyar maze zedún januar asé, ítara zeilla tension sára, zeilla fikir gora sára, zeilla sóori gora sára, zeilla bekca gora sára, ar aññí Robbul Alamin ó, Rosule formadde, illa gorí tuáñrare tension sára hábaibo. Tension sára ki? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Moriyam hoódde, "Ó halu abba, قالت هو من عند الله." Bemusoimma fol di fare de íba hon? Allah, قادر قدرت خداری، هر چه خواهی کنی. مرده را تو جان بخشی، زنده را بجا کنی. Mor muhtaram buzurg dustó, e Moriyamottún óiye de íbar nam Isa, íbar nam ki nam? Isa poigambor. Allah Robbul Alamin ek ek poigamborore ek ek dóilla mujiza, Hozorot Isa alaihissalamore ekkán mujiza diye, íba mora manúic zinda gorí faitto. Mora manúic ki gorí faitto? zinda gorí faittó. Hozorot Isa alaihissalam illa koumor hañsé dawot dibar lagiyé, koumor hañsé ki dibar lagiyé? Dawot dibar lagiyé. Koumor illa de, hóde, ó Isa, tui Allar foigambor de yián buzilam, thík asé, thík asé, tuáñr proman document asé né? Tuáñttu mujaza ki asé? Ek ek foigambor ek ek dhoilla mujaza. Tui Allar foigambor de yián ene no mainnum, tui Allar foigambor de yián maniyum. Tuáñttu añáráre kissú document dá foribó. To kissú ki dá foribó ze? Document sára. Kemon ze búa fulic. Document dahái no fare, ene házgat diyé de. Ere kard diyé de dahái no fare. Dóra háibo náki fiça háibo? Fiça háibo. Mor muhtaram buzurg dustó, Isare hoódde, ó Isa, tui Allar foigambor de yián ene no mainnum, tui zodi document dahái faro, tarfore tui nobi de yián maniyum. Hóde ki dahá foredde? Hóde tuáñttu ki mujaza? Añí mora manúic zinda gorí fari. Isa alaihissalam hóde añí ki gorí fari? Itará hóde thík asé, ibáre basá foribó. Zibonor mazé bóle manúic no de de. Eilla ekkán zagar mazé zai, hóde indugga manúic zinda goró. Indugga ki goró? Hozorot Isa alaihissalam hóde, "La ubali, ishkamat, la ubali, fattaku." Añáttu asé de yián loi, añáttu ar zon dahái de hono kiya gorá foribó na? Isa alaihissalame dui rakát ozu banai, ki bái? Hátiyar ki? Ostro ki? Nomaz. Allahu Akbar, illa nomaz sári dilam de. Romzanor mazé gácagháci goijjé otodin, mosóit háli ói giya. Nomaz ki eddin na foros, náki zibon bor foros? Nomaz ki ek mac foros, náki all time foros? Ó musolmanor jomaat ól, nomaz hóde yiánore mon zakka banaila. Ki zakka? Allah hóde, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Yakin ka maana mout. Allah hóde, ó musolmanor jomaat, nomaz hóde yián ek din na, dui din na no, zeton foijjonto mout no aiyé, etodin foijjonto continue forat táka foribo. Etodin ki gora foribo? Tui Romzanot fori mosóit sári diyo de. Tóile ibá Romzainna musolli. Ibáre ki musolli nam diya foribo? Ki musolli? Romzainna musolli. Mor muhtaram buzurg dustó, Hozorot Isa alaihissalatu wassalam hoilam de, dawot dito giyé ar itará zaga ekkán loi giyé, Hozorot Isa alaihissalam ozu banai, Allar hañsé dui rakát salatul hajot fori, ki hajot? Hono zagat zor, dui rakát nomaz fori zaiba. Incá Allahu taala bifodottú Allah rokká goribo, subhanallah. Hotá buijjó né ze? Ze hono zagat zor, dui rakát ki foriba? Dui rakát salatul hajot foriba, Allar hañsé dua goriba, incá Allahu taala Allah bicce rokká goribo, alhamdulillah. Salatul hajot fori Hozorot Isa alaihissalam zaga yián zai hóde, "Kum bi iznillah." E folanar fua folana, Allar hukume, añí Isa foigambor, hoboror mazé no tákis, toratori uçí bair ói zagói. En hoónor fúañti fúañti hobororé façi, meçiré siri, hoborottún faldai, "La ilaha illallahu, Isa kalimullah." Mor muhtaram buzurg dustó, manúic uggúa jubba gat di, manúic uggúa fori bañdí, hoboror meçi façi, uçí Isa alaihissalamor muúntu tíaye, subhanallah. Isa alaihissame fusár lodde, "Ó folana, tuáñr nam ki nam?" Ibá hoódde, "Añí Nuh alaihissalamor fua Ham, Sam." Nuh alaihissalamor fua ki? Sam foigambor. Nuh alaihissalamor fua ki bóle ze? Isa alaihissalamor zomana loi Musa alaihissalamor zomana bout dure, bout ki? Ibá fusár lodde, "Tuñí ho bosór hoborot accíla?" "4000 bosór." Ho házar bosór? Toi, tuáñr zomanar mazé dari no fagito, sul no fagito, tuáñr dari ká sada, illa sul ká sada ói giyé goi. Ibá hoódde, "Ó Allar foigambor Isa, añí duniyar mazé ki goi, thík asé, 4000 bosór óiye, hoboror mazé así, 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 hoboror mazé táki, táki, tui zettót mazé kum hoi dhak diyó, etóno tuáñr dari kesa accíl, etóno tuáñr sul kesa accíl, zettót mazé kum hoi dhak diyó, añí buijjí de kiyamot ói giyé goi, kiyamotor dhore, etónottu hoborottú uçíbar fúañti fúañti, añár sulor de dari dhore fagi giyé goi, subhanallah." Dhore ki giyé de? Fagi giyé de. Etór mazé hoódde, "Ó Isa, duniyaittú ki giyé de, 4000 bosóror, mogor de asé mootor hotá aijjó no fora, mootor hoctó aijjó monot asé." Subhanallah. کیسے کیسے بادشاہ تاجدار شلبزی، او خزینہ بالاخانہ، شان شوکت کیا ہوئی۔ Ó musolmanor jomaat ól, Allah hoódde tuáñrare ekkán limit dóra hayat loi di beçaiyí, hayat yián zeto no fura, واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Etodin foijjonto Allar gulami gora foribó, zetodin tuáñr moot no aiyé. Ek mac goille no óibo, illa ek din foille no óibo, satta bar foille no óibo, zetodin tuáñr moot no aiyé, etodin dine fañs wokto thaim yián Allalla rizab, Allar hamor mazé tuáñttu hára foribó. Yá nomaz ki ek din na naki dui din na? Nomaz hoóde yián keén jinis hoói faro né? Mootor góror mazé nomaz fora foribó. Baba mori giyé goi, nomazor thaim óiye, tor babore eri mosóidot za foribó. Illa bibi mori giyé goi, nomazot za foribó. Anondo biyar thaim, kúci nizor bibi loi milot de thaimor mazé nomazor cómoye bad di tuáñttu nomazot tiya foribó. Ziyólor mazé foijjó nomaz fora foribó. Uçí no faror nomaz fora foribó. Neçí no faror nomaz fora foribó. Honodin nomaz hoóde yián tuáñr monor bulda, illa de asé thaimor baáre yó fori no fariba. Allah hoódde, أقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات. Añí tuáñrar uore fañs wokto nomaz foroz goijjí, fañs wokto nomaz foroz ín maiyafuaindóre maze maze gep diye, maf diye, ín baade honó uggwá morotfua maiyafua ek wokto nomaz no fori no faribi. Zodi no forot de óile, أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة. Hácoror moidanot پہاڑ پہاڑ جائیں گی، زمیں پر زلزلہ ہوگا، محمد تخت پر ہوگا، عدالت میں خدا ہوگا۔ Allah Rabbul Alamin Supreme Court or mazé, High Court or mazé, Allah joj sáb boni, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukil boni táibo de, boibo de thaimot, protomor mazé ek nombor sual goribo de, أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة. Ó musolmanor jomaat ól, tui to musolman ói nam man dili, fañs wokto nomaz zibonor mazé foijjonto no sai. Age nomazor hisab de, nomazor hisab di faijjós de óile, ar baki hisab diya no foribo, baza sára jonnotot zai faribi. Nomazor zodi hisab di no faros, zeto boro fir óibo, zeto boro bondo óibo, zeto boro abdal óibo, nomazor zodi bezal asé de óile, Allah Rabbul Alamin kutta gori seza ban gori jahannamot felai dibo ya. Etolla amar muhtaram buzurg dusto, ek nombor mazé nomaz thík, hobor thík, nomaz thík, hácor thík, nomaz thík, fulsarat thík, nomaz thík, jonnot thík, nomaz sára hono kissú nai. Zar bútore nomaz nai, tar bútore kissú nai. Etolla Rosule formadde, الصلاة عماد الدين. Ó musolmanor jomaat ól, nomaz hoóde yián dinor thuni. Zara nomaz no foror, dinore báñgi felaila. Zar bútore nomaz thík asé, din thík asé, ibar hobor thík óibo, fulsarat thík óibo, hácor thík óibo, jonnot thík óibo. Zar bútore nomaz thík nai, hobor bethík. Zar bútore nomaz thík nai, hácor bethík. Zar bútore iman thík, nomaz thík nai, fulsarat bethík. Zar bútore nomaz thík nai, ibar jahannam thíkana. Ibar thíkana ki ze? Jahannam. Ar muhtaram buzurg dusto, mootor test dui dhoilla, hodún olla bála, hodún olla miça, hodún olla tila. Titalla nobi formadde, إن العبد إذا كان في انقطاع من الدنيا وإقبال من الآخرة. Rosule formadde, ze maiyafua morotfua 60 bosóijja hayatore, 30 bosóijja hayatore, 50 bosóijja hayatore, 70 bosóijja hayatore zodi iman edde amol loi fit gori faijje de óile, manúic ibar bole mootor ottót, ibare welcome goribolla, ibare cross goribolla, ibare sagotom zanaibolla, نزل إليه ملائكة من السماء, házar házar feresta ól Allah Rabbul Alamin ibare bole santona dibolla, ibare kúcxobori dibolla, mootor ottór mazé rahmotor ferestaye ibare bole welcome zanaibo. بيض الوجوه كأن وجوههم الشمس. Rosule formadde, illa manúic unor muntun, illa bole asé, rahmotor feresta aibó, dunor cehera 14 dinna sanottún bare, belottún bare cúndor óibo, subhanallah. معهم كفن من أكفان الجنة. Ek hátor maze kofonor hót táibo, arek hátor maze kúcbu táibo. Ze maiyafua morotfua 60 bosóijja zindigire, 70 bosóijja zindigire iman odde amol loi, Kuran odde hádis loi fit gorí faribi, iman odde amol loi milai faribi, Kuran odde hádis loi solai fariba. E manúic unor ruhgán bóle Allah Rabbul Alaminor dorbarot e kúcbu lagai, kofonor hót loi berai, كأن وجوههم الشمس. Allah Rabbul Alaminor dorbarot rahmotor feresta barai dibo. Subhanallah. Aró hoibo de, ولا تخافوا ولا تحزنوا. Ó bonda, moutore no dhorais, hoborore no dhorais, pulsaratore no dhorais, hácorore no dhorais, tor fuañti añára así, نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Hodún manúic moille cehera asé né no asé né? Í cúnga cúna asé de no? Hádis córif mazé Allaye hoó de, ze maiyafua morotfua iman odde amolore banai duniyaittú zai fariba, un bóle moribár age age mora hoctho óibo de tollai, mora hoó de yián duk óibo de tollai, Allah Rabbul Alaminor rahmotor feresta ai, itarare bóle jonnotore engori suge dahaibo. Subhanallah. Jonnotore ki dahaibo? Suge dahaibo, húrol nasibo, húrol nas goribo, húrol dhas goribo. Inore deki deki aca acar mazé, acar mazé ibar foran loi zaibo de iba hoi no faribo. Subhanallah. Hasfatalot gele gura fai no? Itara ki gore? Sogolor thún dahá. Data maitto giyé de ek nombor. Hore? Data maitto gura fuain hañder, me mu, kiyá gore, kiyá gore. Ere hodune ki gore? Keluna hodin dahá. Ki dahá? Keluna dahá. Untu daktor aste gori, fusut gori. Itare ekka bele, ekka bele. Ó kelunar uzu itar nozor di, daktor aste gori to hoi no fare ki gori de. Húc gela de. Ene no ze? Allah formar de, وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Ó musolmanor jomaat ol, iman odde amol banaiba, iman odde amol mozin soliba, Kuran odde hadisore nizor zindigit fit goriba. Moutor ottor mazé gura fuaindore keluna dahaiban gori, jonnotor húr olai kúcbu di di, Allah Rabbul Alamin ferestaye jonnot dahai dahai, Azraile hoi no fariban gori tuáñr foran loi beraibo, tui hoi edde no fariba, subhanallah. Etolla Allah Rabbul Alamin formar de, كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. Ó duniyar manúic ol, honikka tái no fariba, dhoóñr tái no fariba, gurayo tái no fariba, aramma tái no fariba, biyarimma tái no fariba, daktor tái no fariba, foicá ola tái no fariba, gorib tái no fariba, bekkún zaga foribo.